Tre farchnad Pontypridd, cartre Eisteddfod Genedlaethol Rhondda Cynon Taf eleni. Bydd 350 o filoedd o bunnau ar gael i sicrhau fod mwy fyth o drigolion y sir yn gallu ymweld â'r wyl eleni. Bydd yr arian yn cael ei wario ar docynnau mynediad a thalebau bwyd i deuluoedd ac unigolion ar incwm isel. Dyn ni wrth ein boddau bod yr arian ychwanegol ar gael gyda ni i ni allu feithrin ymwybyddiaeth drwy'r ardal nawr i allu dweud wrth bobl mae gyda ni steddfod gynhwysol, steddfod hygyrch, dewch ato ni i gael blas o beth yw Eisteddfod, achos dwi'n siŵr bod llawer o bobl, llawer o deuluoedd sy'n cael eu targedu eriod wedi meddwl byddai cyfle gyda nhw i fynd i Eisteddfod a gweld beth yw gŵyl Gymraeg. Nid dyma'r tro cyntaf i'r Llywodraeth gyhoeddi bod na arian ychwanegol fel hyn ar gael. Cafodd 100,000 o bunnau i gynnig yn Llanrwst yn 2000 ac 19 roedd 150 o filoedd o bunnau ar gael yng Ngheredigion ac yn Llŷn ag Eifionydd y llynedd, ond dyma'r swm mwyaf sylweddol i'w gynnig hyd yn hyn. Gydag unrhyw arian cyhoeddus, mae rhaid i ni brofi beth yw'r effaith. Ac felly, dros y 5 mlynedd diwethaf, ni wedi bod yn edrych ac yn astudio beth yw'r ymateb. Ac wrth gwrs, mae pobl yn dweud bod na newidagwydd tuag at y Gymraeg. Mae yna bobl yn cychwyn i siwrnau ieithyddol o ran dysgu'r Gymraeg. Ac felly ni'r hyn sy'n bwysig yw bod yr Eisteddfod yn gallu bod yn rhan o'r cyrraedd y miliwn siaradwyr a bod yna gyfle i bobl i brofi y Gymraeg ar ei stepen drws. Fe fydd hyd at 19,400 o drigolion lleol yn gallu elwa o'r cynllun eleni. Yn ei plith, teuluoedd rhai o ddisgyblion ysgol gartholwg. Trwy gynnig yr arian ychwanegol hyn, bydd yn denu cynulleidfa fwy eang, achos falle bydd yn rhoi cyfle i bobl bydd ddim wedi ystyried dod i'r Eisteddfod o'r blaen i ddod i allu gweld am beth yn union mae'r wyl. Bydd yr arian ychwanegol yma'n denu fwy o bobl i'r Eisteddfod ac yn gwneud e'n fwy Eisteddfod croesawgar. Fi'n credu bydd fwy o bobl falle nad i ystyried dod yn gallu dod a wedyn falle bydd yn hybu nhw ddod yn flynyddoedd nesaf. Mae cyfanswm o 500,000 o bunnau wedi gyhoeddi heddi, gyda'r urdd hefyd i elwa. Fe fydd yr wyl ieuenctid yn derbyn 150 o filoedd o bunnau, ac mae disgwyl rhagor o fanylion ynglŷn â sut fydd yr arian yn cael ei wario ym Maldwyn yr wythnos nesaf. Morris y Gwynt ac Ifan y Glaw oedd yr unig ymwelwyr am maes y brifwyl ym Mhontypridd y bore yma. Ym mis Awst, fe fydd y trefnwyr yn gobeithio am haul braf a llond cau o ymwelwyr hen a newydd.